Пахча ҫимӗҫ мӗнле пуласси вӑрлӑхран нумай килет. Паян сутлӑхра темӗнле чечек-курӑк, пахча ҫимӗҫ вӑрри те пур. Суйлама кӑна пӗлмелле. Хитре хутаҫа иличчен мӗне пӑхмалла-ха? Ҫакӑн пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн специалисчӗсем каласа параҫҫӗ. Вӑрлӑх туянасси яваплӑ ӗҫ. Пахалӑхсӑрри лексен тухӑҫсӑр юлма пулать. Ҫавӑнпа та сад-пахчаҫӑсене специалистсем пирӗн тӑрӑхшӑн юрӑхлӑ сортсене суйлама сӗнеҫҫӗ. Таҫтан кӳрсе килнисем пачах та юрӑхсӑр пулма, ҫавӑн пекех тӗрлӗрен сӑтӑрҫӑсемпе чирсене пахчана илсе килме пултараҫҫӗ. Пасарсенче тата ҫул хӗрринче сутакансенчен туянма васкамалла мар. Унсӑрӑн купӑста вырӑнне пурҫӑн курӑк шӑтса тухма пултарать. Чечек лартса ҫитӗнтерме кӑмӑллакан Земфира Маркова ҫакна лайӑх ӑнланать. Ятарлӑ вӑрлӑх магазинӗсенче кӑна илме тӑрӑшатӑп эпӗ. Пасарти пек малтанхисене киввисене сутмаҫҫӗ пуль теп, ҫӗннисене сутаҫ пуль теп. Шанап вӗсем ҫине. Тӗрӗс, тӗрӗс-тӗкел илме тӑрӑшап. Ҫапах та чи кирли сутуҫӑсен ятарлӑ сертификат пулмалла. Вӑл тавар хӑрушсӑрлӑхне, пахалӑхне, шӑтаслӑхне ҫирӗплетекен тӗп хут шутланать. Унта культура ячӗ, сорчӗ, парти номерӗ тата ытти информаци пур. Ҫавӑнпа та сертификата ыйтма именмелле мар. Вӑрлӑх хутаҫӗсене те тимлӗн тӗпчемелле. Унта хатӗрлесе кӑларакана, унӑн адресне, телефонне, культура сорчӗ ячӗсене, парти номерне, йывӑрӑшне е шутне, усӑ курма юрӑхлӑ вӑхӑтне кӑтартмалла. Ку информаци вара сертификатпа пӗрешкел килмелле. Документ мӗншӗн ыйтмалла? Мӗншӗн тесессӗн кунта веҫех ҫырса кӑтартнӑ, тем тӗрлӗ сорт та пур. Иличчен маларах пӑхмалла. Пирӗн ҫакӑн пек реестр кашни ҫул тухса тӑрать вӑл. Вӑл интернетре те пур, пирӗн сайт ҫинче те пур вӑл. Вӑл ҫакӑн пек ятлӑ государственный реестр селекционных достижений, допущен к использованию. Ҫав реестра кӗрсе пӑхмалла, ҫав сорт пур-и ҫук-и. Если енчен те ҫав сорт реестр ҫинче ҫук пулсассӑн, значит ун пек сорт тухман еще. Вӑрлӑх хутаҫҫисем йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ пулсан ку саккуна пӑсни пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков.